Leikashiyabing, nathum saikorali zimiksho kathar samkaphangwui ringkaphā salam sāserda lei. Arui ina nathumli machukngarum khangai Bible tuipamna James chapter 4, verses 2 and 3 chili ithumna kashanakha machukngarum khavai sāsei. James chapter 4, verse 2 and 3. Nathumna kahaolala masamphangrarmana. Chiwui vang mi shaothatngai, kala ngamarlala nathumna makhuirarmana. Chieina nathumna ngama ngashaowa. Nathumna Vareli makapowui vang kakahao ot chi masamphangmana. Verse 3. Nathumna polala masamphangmana. Kachiwui vang khala kaja, nathumwui ningrin mamashungla phasāna ningkachāng chimang poya. Hi kharinga Varivarāwui tuina. Bible na hāngda khalei pava, ithumna kahaolala masamphangmana kajina. Kala ithumna kakahao chi samphang khavai, ithumwui kharing chi ungshung khavai, mila sāthatlaga ngamarlala maungshungrarthumana jidai, masamphangrarthumana jidai. Kala chimang machila, ithumna ithumwui kaphaning ungshung khavai, ithumwui kharing chi ungshung khavai, khangamala ngamai, khangashaola ngashaolaga, ngama ngashaolaga, ithumna hashim harimda hotnalala masamphangrarthumana kajina. Khiwui vang khala jiakha, Bible na hāngda khalei pava, ithumna Varivarāli shitsanglaga Varivarāli mapothumana kajina. Varivarāli mangakaothumana kajina. Okathuiwui ningphaning mang eina, okathuiwui kaphaning chukkhamaja mang eina sāthuihaowa kajina. Leikashiyabing, verse 3 chili yangakha, nathumna polala masamphangmana. Kachiwui vang khala kaja, nathumwui ningrin mamashungla phasāwui ningkachāng chimang poya jidai. Leikashiyabing, ithumna ithumwui ot ungshung khavai Varivarāli machihānmana. Varivarāna sāmishapra kaji maphaningmana. Kha ithumwui sākashap, ithumwui ability, chang, ithumwui lan khalei chili depend sāthuihaowa kajina. Ithumwui matui kathei, ithumwui sākathei, kala ithumwui kathem, ithumwui kashap, ithumwui kapang chili, ithumwui azak khamathā chili depend sālaga Varivarāli mapothumana kajina. Leikashiyabing, okathuiwui kaphaning chukkhamaja eina ithum khalatta ringphākhavai vang mang phāthuihaowa kajina. Kala na ina ringphākhuilaga, shāngkhuilaga, ithum khalatta show off sākhavaiwui vang, ithum khalatta tekmateikhavaiwui vang, kala chimang machila, na ili kachikathā kashāngnao, kala kachikathā company khamathāli ot sāda khalei mipā chili na i shāngkhuilaga, ot khamathā, otpam samphangkhuilaga, ali chipatkhavai, ali sāchitheikhavai, athutkhuikhavai, ithumwui ot ungshungkhavai hotnathuihaowa kajina. Chiwui vang eina ithumna polala, kala hotnalala, hashim harimda ot sālala, phāshang phāthailala masamphangrarthumana kajina. Kha Varivarana hoda khalei pava, Varivarana hāngda khalei pava, nawui makathuk, mazākharar saikora ili hamsanglu, ili polu, ili shitsangmalu, ina mirai jidai. Polu mirai, phālu samphangrai, shaolu shomirai da Varivarana hānghaida lei. Ithumwui phāda khalei, ithumna poda khalei ningrin chi mashungkhuisei. Chithāda sāakha, Varivarana ithumwui kapopo khuisangmirai, kala ithumwui ot kasā ungshungrai kaji hi arui kala aja iwui message nei. Ithumwui message ngasāsei. Varivarali shitsangmalu. Varivarali shitsangsei. Let us trust in the Lord. Let us trust to God. Chang, distrust. Varivarali mashitkasangwui vang, ithumwui ot maungkashungnei. Ithumna poda khalei chi masamkaphangnei kaji hi arui kala aja zimikshowui message nei. Nganākhui kahai nathum saikorali Varivarana somiranu.